Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ayva çekirdeği jeli yapacağız. Biliyorsunuz ki birçok faydası var. Geçen gün ayva çekirdeğinin filizlendirme videosunu çektik. Orada bahsetmiştim. Ayva çekirdeğinin şu kahverengi kabuğu ıslandığı zaman bir jel oluşturuyor. Onun için bu jel faydalı olduğu için de bu videoyu çekme gereksinimi duydum. İhtiyacımız olan ayva çekirdekleri bir suda hafif yıkıyoruz. Üstündeki hani mikroorganizmalar varsa temizlensin. Yalnız dikkat edin, çok fazla kaymaya başlıyor, işte o jeli oluşturuyor. Dikkatlice yıkayın, hemen kurulayın. Sonra çay bardağımızın yarısını içme suyuyla dolduruyoruz. Bunun içme suyunu doldurmamızın sebebi de bu jeli cilt bakımı için veya direkt içilerek bazı hastalıklara yararı olacak. Onun için çeşme suyu kullanmayalım lütfen. İçinde klor olabiliyor, mikroorganizmalar oluyor. Bunun için içme suyu kullanıyoruz. Şimdi çekirdeklerimizi içine atıyoruz. Gördüğü gibi attık. Şimdi yavaş yavaş jelleşmeye başlayacak. 24 saat güneş almayan bir yerde, serin bir yerde bekleteceğiz. Jelleşmeye başladığında ikinci videoya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese selam. 20-24 saat önce biliyorsunuz ki ayva çekirdeklerimizi içme suyumuzun içine koymuştuk. Bu yararlı jeli yapmak için. Şu anda oldu. Şöyle bir kaba alacağım hani sürmek için. Şu anda biz bunu cildimize uygulayacağız. Evet, şöyle göstereyim. Bakın. Jel kıvamına geldi. Bayağı da koyu. Çekirdekleri de içinde durabilir. Alabilirsiniz. Yani durdukça daha da koyulaşacak. Bu şekilde 4-5 güne kadar dolapta saklayabilirsiniz. Üstünü bir kağıtla, jelatinle kapatıp. Şimdi bunun faydalarına gelelim. Cilde sürdüğümüz zaman cildi yumuşatıyor, nemlendiriyor. Sivilce ve akne oluşumunu engelliyor. Siyah noktaları engelliyor. Cilt lekelerini gideriyor. Cildin canlı ve parlak olmasını sağlıyor. Yaşlanma karşıtı biliyorsunuz anti-aging var. İçinde barındırdığı için yaşlanma karşıtı. Kırışıklığı gideriyor, sıkılaştırıyor. Göz altı torbalarına uygulandığı zaman onlara da iyi geliyor. Bayağı bir faydası var. Ayrıca yanıklara sürüldüğü zaman yanıklara da iyi geliyor. Bu sürüldüğündeki faydaları, bir de bunun içtiğinizde faydaları var. Eğer bir suyun içine koyup biraz kaynatıp ılındığında içtiğinizde ishale iyi geliyor. Başka, yine bir bardak suyun içine koyduğunuz zaman çekirdekleri jel haline geldiğinde öksürük, bronşit ve bronşiti engelliyor. Balgam söktürücü özelliği var. Bazı yerlerde de balla karıştırıp çekirdek dövülüp yenildiği zaman iyi geldiği söyleniyor. Yani dediğimiz gibi bir sürü faydası var. Şöyle, bu şimdi biz bunu sürmek için yaptık. Bunu da temiz cildimizi, ilk önce cildimizi güzelce temizliyoruz. Sonra uyguluyoruz ve 20 dakika bekletiyoruz. Zaten sürdüğünüzde hafif böyle gerginleştirmeye başlıyor, hissedeceksiniz. 20 dakika sonra da yıkıyoruz. Bunu düzenli olarak yaptığımızda saydığımız faydaları gösteriyor. Çok etkili. Doğada zaten hiçbir şeyin hani çöpü olmuyor, biliyorsunuz. Ayvasını yiyorsunuz. İşte çekirdeğinin biz ekimini göstermiştik. Ekim yaparken de bu kabukların soyulma işlemini göstermiştik. Çekirdeğini ekip filizlendiriyoruz. Fide yapabiliyoruz.
O kalan kahverengi kabukları da böyle karıştırdığımızda suya jel kıvamına geliyor. Şöyle göstereyim. Yani şu anda tamamen jel halinde. Yapımı kolay. 20 saatte, 24 saatte hemen, hatta daha kısa sürede de jelleşmeye başlıyor. Bu videomuzda böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, like'larınızı lütfen esirgemeyin. Sorunuz varsa veya denemek istediğiniz başka yöntemler de varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. En kısa zamanda dönüş yapacağız. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Sağlıcakla görüşmek üzere.